Nagrywaj w piździec. Patrz, tak. Ole, kurwa, zajebisty. Zobacz, porównaj go do wiadra. Do wiadra. Zobacz. Chłopie. Ja pierdolę. Człowieku, nie ruszaj się z miejsca, bo rozkurwi wszystko. Nagrywasz? O, no. Chłopie, to już mamy dwa do jedzenia. Chłopie, no patrz, żebym się nożem nie zagiął. No coś tu mi na teren mój wejdź. Idź tam dalej. Nie wkurzaj. Tam widzę, jest. Ole, kurwa, pozory. Tu jest. Tu. Jaki ja pierdolę, ile kubaków jest tej. Nie, no rozjebuję mnie to. Ej, zobacz tego. No zobacz, człowieku. Ej, się, bo tu... Tam są. Zobacz. No tam widzę, patrz. I pod nogami patrz. No patrz. To jest rój. Ale zobacz jakie wielkie. O, bo tutaj, To też jest. nie, to szary był jakiś mięczok. Dobry, mięczok. Mięczok. Ole, tu kurchawy. Tam jest. Ale duże, nie? Kozaki tu. Zobacz, jakie pydy tej. Nie, to jest niemożliwe. Nagrywaj. Na mój mogłeś nagrywać. Pokazał chłopakom. To też był. I za duże mi, nie za późno przyjechali. A? Rozumiesz? No. Dobry to. Zobacz. Tam na wiadro, może jechać na dół. To jest. To też był czerwony. To by było tam...